qai raica, keitou sa qai na worship, qai sa curu mai, qai, you know, God is so perfect, e. E kauta mai na tamata me da mai, me kauta, like, na ka da vinakata, e. Baleta ni kemuni qai se vuli qai domoni, wilika mada ga na 47. Baleta ya exactly na ka dau cakava tiko. Ni ra sa vakavinavinaka tiko vua na Kalou, a sa vinakati ira ko ira na tamata vakayadua ga. Ia na Turaga sa vakaikuritaka kivei ira na soqosoqo lewe ni lotu ena veisiga na tamata era sa vakabulai tiko. Keitou sega ni lako, sa ra lako ga mai. Sa dina. Ko sa lako. Na tubu ni lotu e sega ni vakatau, dou tukuna. Na tubu ni lotu e sega ni vakatau tiko vei ira i tuba. Laivi ira me ra vosa, laivi ira me ra dusi, laivi ira me ra vakacaca ni Methodist. Na ki tiko i loma, ya na vuna ko e dilitaki tiko kina i loma. Na vuli sa caka tu e loma. E? Na training vei Moniti sa caka tu e loma. Na combined cell vaqo, lako ga e loma. Baleta ni sa set ga e loma, e qai makeneta vei ira i tuba. Na ka ni cakava tiko ko sa. Sa rai toka, sa qai vaka e kamikamica na cakacaka vakaitalatala ni. Au vakabauta, e beka e dua na, o keirau, keitou sa qai, na gauna me sa caka kina na veivakani kei na vei iratou na mission, e. Au qai raica ni gauna keda maroroi ira vinaka kina, vaka vakamacala tiko tale na sega yani. Na gauna iko maroroi ira, iko qaravi ira na nomu matavuvale, na sega mai na mosi keda. Na ka ga iko kaya me caka, ira soli bula sara ga. A vei keitou mai Lau, e yaca na soli pulu, e? Soli pulu. Soli pulu sara ga. So a dua ni timi na keitou sega ni dau gunititaka vakasivita, e cokataka ni ratou misi. Dua na siga au vakasamataka, au tale ga se Derek se cici na misi. E dua na cemiti eratou vakarautaka na neitou worship center, qai kau vua, qai tabaka koya, qai vakauta vei Adre. Adre qai viritaka na Global Comms. Keitou wele. E vei au, like, I feel really proud na gauna e lai laurai kina i cake ya, na nodratou yalodina na vica na vuvale. O ratou a save mai, mai na le tolu ga na veitinani. Vata kei keitou na vakaveitamani. Na vei au, au raica na noqu vakadewa, tiko talatala qase, o talatala, na main fala sara ga o talatala, na veimaroroi. Vata kei na insight, na nona rai yawa o talatala qase. Me kila o ka qo me biu ke, o ka qo me biu ke. Balebale vei au noqu raica, kevaka vei keda na cakacaka na Global. A dua qai curu mai se save mai. A saga mo ko kila a vanua sa mo veiqaravi toka mai kina. Taledi tiko rawa. Oti ya qai biuta ga na vanua e rawa ni lai expand me vakalevutaki kina. Ka cava oti qaravi kina na, Io, na vica na macawa sa oti keirau a mai na mataqali tale ga sa kete. Nona tiko mai Narere. Rau sa tiko mai Narere. Me vakaraitaka tale tiko na baci nona tuvatuva tiko. Kena ibalebale, ni keda sa lelevu. E? Ni gauna sa lelevu kina, e levu na tubu qo sa dabe sara toka vei talatala qase. Tamata sa sarava tu na Mai TV. E? Nodatou Facebook, sa lako tu ga kina vosa ni Kalou. Ia, na nodra qai nanumi tiko na kurakura tiko i loma. Baleta kurakura tiko i loma qo, ko ira na qai talanoa i tuba. Au rogoca toka na nona talanoa toka na tuvatuva. Na cava sa rawa tiko. O ratou sa qai tuva na veisiga mataka. Kena ibalebale, ni tauri tiko mai na lesoni qo. Qarava matua na nodra ivakavuvuli na apositolo. Na ka ya qai kau sobu ki na zone. Mai na zone, qai raica toka o koya me yaco sara ki na worship center. Kena ibalebale, o talatala qase e dua na, au dau kaya tiko o talatala qase, e ka toka e dua na domo. Me pasitaka na ka e tiko mai cake. Me lai yaga ki na yago. Na toso ni yago, e vakatau tiko vei domo. E levu na ka e rawa ni musuka toka ga o koya kece qo. E rawa ni levu na ituvatuva e rau biuta mai na veiliutaki. Se biuta mai na HQ. Totoka na ituvatuva. Plan taki na 2022. Kevaka e sega ni cakacakataki koya o domo. Ena